Coba. Bisa jadi 2. Siapa yang kemarin dikasih? Pais. Pais ya. Coba. Berapa sih itu? Jam berapa gue datang? Jam 9 ya. Jam 8-an lah. Iya jam 9. Tuh. Ada orangnya belum. Coba di mana lo? Ngap. Coba di mana lo? Bocoran. Di bukan di mana? Dapatnya di mana ya, Bang? Dia udah pending gue aja. Pas sudah dia semoga Ini guys, Ben. salah lagi. Kencengin di sana. Kencengin. 3 menit. Itu. Udah 3 menit lagi. 4 menit bisa nggak sih? Bisa. Pindah aja. Ini tinggal nambah ini loh. Udah nambah dapatnya sampai 5 menit lagi. Coba guys sini ya. Sini bisa. 3 menit 50. Coba udah dibuka belum? Botakin. Masalahnya gimana? Pas berapa? Nggak tahu. Pas 10 menit. Iya kayaknya. Nah itu pas segitu tuh sebenarnya. Nah, Oh ya. kurang kencang dikit yang ini. Ada. Berapa menit mas? 2 menit 33. Bohong anjir. Orang udah 3 menit 15. Dit pegang dit, gue pengen ngejek anak yang dulu nih. Terus boy. Terus nih gue lah. Lu injak lo. Aturan gue ini gue